Wyniesieniem polskiej flagi do kościoła pod wezwaniem świętego Bartłomieja rozpoczęto obchody 103. rocznicy niepodległości Polski w Drohobyczu. Bardzo dla mnie jest dzisiejszy dzień szczęśliwy, dlatego że doczekałam do tego czasu, że jest kościół otwarty, że jest swoboda dla polskości, dla sztandaru biało-czerwonego. I kiedy do kościoła weszedł biało-czerwony sztandar i stanął koło ołtarza, to spłakałam, dlatego że to po wojnie było zabronione. A teraz żeśmy doczekali i mówimy, jakie my jesteśmy szczęśliwi. Mszę świętą w intencji ojczyzny odprawił ksiądz proboszcz Mirosław Lech. Po liturgii młodzież parafialna zaprezentowała Akademię Niepodległościową. To jest bardzo dobrze, że młode osoby powstrzymują tradycje i dołączają do takich akcji. Wystąpił również chór Cantus Animem. Podczas koncertu zabrzmiały dobrze znane Polakom z tej miejscowości utwory Rotam, Płynie Wisła, Płynie oraz Marsz, Marsz Polonia. Chcę podziękować Panu Bogu za to, że my mamy możliwość świętować to święto, za to, że mamy możliwość tutaj na tej ziemi drohobyckiej podtrzymywać i rozwijać to, co jest w naszych duszach. Drohobycz to jedno z wielu miast na zachodniej Ukrainie, w którym nadal zachowały się język, kultura i tradycje polskie.